Timensiwin s yetma, yesma, imeddukal. Ijj uqadi d ameqqran, ijj uqadi d ameqqran s waṭas i suyetma d aytma gi Oslo i daneɣ ismunen, gan-aneɣ ameqya ḥuma a nessiweḍ tabrat-nneɣ. Am ux twarim, dakineɣ aytmatneɣ, suyetmatneɣ usan-d zi tmura yuggjen. Tsemma tanqiḍt-a n temɣart, mliḥ, yeɛjeb-ayi lḥal s waṭas wami tsemma tusa-d lfurṣa xas nessiwel. Siguru qaɛ id-neɣ, qaɛ id-neɣ ɣaneɣ min ɣa nini gi tmesrayt-a danitin. Iniɣ neqqa rebɛa n swayeɛ netxarras, walakin teqseḥ xneɣ ad nessufeɣ awal. Am ux twariɣ nec isem ɣir n temɣart qa yessawal x ixef-ines. Tamɣart, lmeɛna-ines tekka-d zi tebɣuri, lḥajet tameqqrant s waṭas. Aytma, suyetma, tamɣart i yesgamen argaz. Maci d argaz i yesgamen tamɣart. Melmi neqqar tamɣart tesgam argaz, tamɣart nettat i ikessin, tsemma tesɛa g uɛeddis-ines 9 chur, teḥbaba xas, tugget xas, taru-t-id, tessuṭuḍ-it, tkessi xas sebɛa d abeɛɛaḍ. Qa ɣaneɣ g wawal-nneɣ, tamɣart tkessi sebɛa d abeɛɛaḍ x wargaz, maci d argaz i ikessin sebɛa d abeɛɛaḍ x temɣart. G Arif tamɣart ɣas ij n ccan, ij n azal, ij n lqima d ameqqran. Mara nedwer ɣer tkamin n tamɣart, nettat txeddem gi taddart, txeddem gi berra, tsemma tkessi ij n ttqel xas d ameqqran, d ameqqran. Rux aytma, kenniw i da iḥḍan, mebra timɣarin, ataf u da tusim ci. Li'annahu l'aɣlabiya-nkum tneqqem x uḍawan-nkum. Mr ira u tekrem x temɣart, ataf u tzemmar ad tas. Li'annahu tamɣart d uzgen. Nec qqaɣ, melmi ɣa neqqar x temɣart, ixeṣṣ neqqar tamɣart d uzgen, ges kulci. Ges kulci. U ssitimeɣ di wecca, i nat aytma i da g Oslo, ssneɣ tsemma ira lmustawa-nsen d ameqqran, ssneɣ ira tamɣart ticen-as tirelli-ines, ad d-asent da timɣarin, akken ḥḍant, ḥuma ara netnint ad ssiwḍent awal-nsent, tabrat-nsent, mebla ma ad ssiwrent, li'annahu ɣir lḥuḍur qa kafi. Tsemma ɣas ij n lwazn. Li'annahu tamɣart ɣas lwazn ɣir s lḥuḍur-ines, mebla ma tessiwer, u ɛad mara tessiwer, ɛad ci lḥajet tameqqrant. Nec ay aytma, u ǧǧiɣ bu d acariḍ, ni d azeggaɣ, ni d amerbiɛ, ni d aqaqac. Nec zeg wami d-uriɣ, yemken ad iniɣ tezwirt-i, tsemma ddaɣ g ij n rwacun, ucan-ayi tirelli, ḥuma ad xarṣeɣ, ḥuma ad iniɣ awal-inu, ḥuma ad carkeɣ, ad msawaḍeɣ ag wargaz. Melmi msawaḍeɣ ag wargaz, u ci xezzaɣ g ci n lxezrat, u ssiɣ min iɛnan niɣ ad ay-yeg ci, tḥsabeɣ-t ra netta d bnadem am nec am netta. Ni netta yuɛra xi, ni nec uɛraɣ xes. Twariɣ gi lweqt-a, tamɣart temqudda ag wargaz, argaz itkemmar i temɣart, tamɣart tkemmar i wargaz. U neḥrij ci ad d-yas argaz a xayi yessiwer, li'annahu nec twariɣ ixef-inu d ixef-inu, zemmaɣ ad ssiwreɣ nnit, zemmaɣ ad ssiwreɣ, u zemmaɣ ad geɣ aṭas n tmesrayin. Lil'asaf, dinni ci n rebɛa n twaratin, yeɛni, netɛaqab ɣer tkamin, li'annahu tqaḍ-as ci n tmesrayin n twaratin tekksent-ak gana. U ntettu ci ira lḥirak ra d netta isahem annahu ad issufeɣ tamɣart. Aṭas n yiwdan, nec ira teɛtaqadeɣ ira d idimuqraṭiyen, ira ssiwaḍeɣ tibratin-inu tikukkuḥin, qqaɣ-as mara necnin d idimuqraṭiyen d ṣṣeḥ, ixeṣṣ ad nebda zi tudrin-nneɣ. Melmi neqqar ad nebda zi tudrin-nneɣ, ad nessufeɣ tamɣart. Melmi ɣa ffɣeɣ nec ɣer lmasira, ad nessufeɣ tamɣart. Mara twarim x umezgar wami iḍhar lḥirak, ixeṣṣ a u tnafaq ci aya wiya. Wami d-iḍhar lḥirak, ira l'aɣlabiya ira d irgazen. Maɣar? Li'annahu idimuqraṭiyen-nni s ixef-nsen ira yeddaɛan, issawal x lḥurriya n lfikr, x ddimuqraṭiya, qemɛen timɣarin-nsen. Tijjan tudrin-nsen. Tidet, tamɣart mani teffeɣ, teffeɣ g Arif. Teffeɣ g Arif, mani yeǧǧa lqamɛ, mani yeǧǧa tsemma aseḥqar, mani yeǧǧa ddeǧ, din i tebda teffeɣ, din i tessiweḍ tabrat, ɛad i tewweḍ danitin ɣer Uṛupa, ɛad idimuqraṭiyen-nni ira yessawal x ddimuqraṭiya, din i aytmatneɣ, din i aytmatneɣ g lmustawa, Tsemma fiɛlan tamnen zi temɣart, ticen-as lqima-ines, ssufɣen timɣarin-nsen, walakin dinni الأغلبية الساحقة ɣir aytma ɣir ur tent-id-ssufuɣen ci, ira tijjan-tent. Ḥetta umi tewqeɛ lmasira tameqqrant gi waqila amezgaru yemken 8 mars, ɛad i bdant. U necc aytma ɣay tsemma lara' inu textalaf ɣa aytma d suytma, teḥtarameɣ mamec txarrasen, ixeṣṣ ad iḥtarmen axarṣa i ɣa d-iniɣ. Necc, zeg wami ǧiɣ, ṣṣaraḥa iqsa-yi lḥal, wami d-nteffeɣ gi lmasira, waxxa timɣarin tijja-tent weḥd-sent. Necc teḥtarameɣ timɣarin-a-tina, li'annahu yemma ra nettat zzag-sent, teɛjib-as inna kunni teqqar-as ṣṣut-a ɣa d-iriɣ ak temɣarin. Walakin necc ttwariɣ tamɣart ad txelleḍ. Necc mri ufiɣ tamɣart ict ad teqqim dih, ict ad teqqim da, ict ad teqqim da. Maci kur nhar kenni ṭṭarf n tamya, necni ṭṭarf amya. Maɣa, melmi ɣa tafem zemma, melmi nessawar ad neg isuraf, isuraf ixeṣṣa ad ten-neg, ad nebda derja derja zi derja tamezgarut. Melmi ɣa taf necc ssawareɣ akid-k ɛadi, melmi ɣa taf cem tessawared akid-i ɛadi, mebla ixecciwen-nni ɣa k-irin gi leɛqel, niɣ ad yettwari d ṭṭabu, niɣ ad yettwari d tirmit. Rux-nni teqqa zi ssa netḥerrar lfikr-nneɣ. Zi ssa nebda d wa d asurif amezgaru. D wa, necc mri ra ufiɣ danitin, mara tabrat-nni d-yeffɣen zi lḥebs n inekraf-nneɣ, i das-nessitim tilelli, li'annahu d lḥirak d aytmatneɣ, inekraf i daneɣ ismunen danitin, amnus i ɣaneɣ x Arif-nneɣ, li'anna ixeṣṣ ad tessnem qa kulci dneɣ, kulci irifiyen da, xelli dinni tsemma ixwan-nni yaw qa ɣasen amnus n Arif. Qa lhemm-nneɣ d ij. Lhemm-nneɣ d ij, lixtilaf-nni ɣir nxeǧǧex-it necni. Tsemma mri ra yina, nhar wami ssiwren matalan, teffeɣ-d tabrat, annahu ad tewqeɛ lmasira, wa ntin d ṛṛay-inu, necc teḥtarameɣ ṛṛay n nneɣni. Waxa matalan id yewqeɛ awar x lism n cciɛar n temɣart mux ɣa yiri, ira tmenniɣ matalan id yiri ccekl wanitin, fehmed, yeɛni mani isem ad nettafeq matalan, ad nmun, ad neg ij n umerqi, ad taf ij ḥaja taṣebḥant, li'annahu nkessi بعين الاعتبار الآراء الآخرين, fehmed? Walakin mara d-yini ci n ḥedd matalan, ci n temɣart nettat teɛtabar ixef-ines xaṭ aḥmar, teḥtarameɣ-t. Walakin necc كوفاء, yeɛni, necc ttwariɣ ixef-inu, ur ǧiɣ wa d acarid, ttwariɣ ixef-inu, zemmaɣ ad ssiwreɣ nnit x yixef-inu, ad suɣeɣ nnit x yixef-inu, ad ssiwreɣ tabrat-inu x yixef-inu, ttwariɣ ixef-inu d taḍerfit, ur teḥdajiɣ ci n ḥedd ad ayini yegni ɣutek, ad dafɛeɣ nnit x yixef-inu. Fiɛlan, ntiɛic ij n lmerḥala ḥassasa danitin, yeɛni, li'annahu tewqeɛ-d ttexwinat, u nessen ira manaya marra, nessen wi t-iteggen. Nessen wi t-iteggen, nessen tsemma, yeɛni, manaya yeǧǧa ɛad ad yiri, li'annahu daiman ixeṣṣ ad yiri dinni ssem, ḥuma bnadem ad irekkez x ssem, u yetrekkiz ci x lxedmet i ɣa yexdem. Yeɛni, danitin ixeṣṣ-aneɣ necnin, amux ttwariɣ, ur nteṭṭef ci zeg imi ǧan amya tsemma uxas bu ussan, ad nraḥ ɣer lhadaf, ad nseṭṭa icariden-nneɣ mi x-nazzu ad nessiwel. Tira, yeɛni, tsemma nnuqaṭ mi x-nazzu ad nexdem, ḥuma xas-tent nexdem, ḥuma ad naweḍ mani ɣa naweḍ. Tɣima-d lmasira, nnan-t-id inekrafen-nneɣ, nteḥtaram-iten, aqa-ten dinni ra nitni xaneɣ, u بطبيعة الحال lmawqif-inu necc nniɣ-t, necc aqa-yi ad ffɣent g lmasira, walakin necc matalan cexṣiyan mri ufiɣ matalan lism, ad taf itwabedder, li'annahu danitin tasa-yi-d ṣṣaraḥa ɛib u ɛar, necni niri dagi Uṛupa. U xelli g Arif. Xelli g Arif, tsemma tamɣart n mani tewweḍ, lḥuḍur-ines dinni, x uneggaru ad teffɣeḍ matalan s ṭṭariqa-nni. Dagi Uṛupa, mara d-usim da ɣay, qa xelli d lmasira ɣamya, ci n twal ns'al ma fiɛlan ixeṣṣ-aneɣ ad neg lmasira. Niɣ ixeṣṣ-aneɣ ad neg lackal nniḍaliya nneɣnit. Ma nbedder, ixeṣṣ-aneɣ xelli tameslayt-a mumkin ad xas nessiwel. Fehmed? U mani ɛad, yeɛni, tas-d ṣṣaraḥa teqseḥ danitin g Uṛupa, ad asen-tinid qa han lism, ha yinat, li'annahu danitin, mani tewweḍ tamɣart, ɛad necni, tsemma ndur cwiya ɣer deffir. Walakin necc teḥtarameɣ, بطبيعة الحال، teḥtarameɣ الآراء، li'annahu lḥirak ismun win yeɣrin d win ur yeɣrin ci. Ixeṣṣ ur ntettu ci tameslayt-a. Lḥirak, tsemma din iwdan, tbarek Allah, ɣasen ij n ttefkir yuɛra, din rebɛaḍ ɛad wa zzemman, wa ṣawḍen, ɛad wa tefhimen. Tsemma, لدرجة أنه tefhimen, yemken acxunen, li'annahu timesrayin tegget, tant أنه uɛrant, ur tent-tefhim ci, qqar-as qa din ci. Ma yemkenc netta ad ig manaya, qa manaya wa t-itegg, li'annahu qa dinni ca n lḥajet, tfehmed? U manaya twaliɣ ɛadi, necc qa-yi mtafa'la, qa ɣas ad naweḍ ad neg ca n lḥajet, walakin ḍaruri ixeṣṣ-aneɣ ad nneḍḍem ixef-nneɣ, ḍaruri ad neg ijjen inat i ɣa daneɣ-ismunen, u ssitimeɣ ad nmun jar-aneɣ, ssitimeɣ waxxa nextalef, ixeṣṣ-aɣ ur netɛada ci ayawya, ad neqqim d umatneɣ g wayawya, li'annahu ur ntettu ci tiyemmatin-nneɣ, nessawar x temɣart, ḍaruri ad ssiwreɣ x tyemmatin n inekraf, qa msaknat ra nitni tɛanant, tɛanant aṭas, ssitimeɣ-asent ṣṣber, aytmatneɣ di Hara nitni mri ufan ad aneɣ-afen nmun, mri ufan ad aneɣ-afen, tsemma nga ijjen lhadaf d ijj, u necc gi tamesrayt-a mtafa'la, qa ɣas yemken ɣas naweḍ. U ssineɣ li'annahu wa mi uriɣ ci, qsiḥ xa cwiya ad ssiwreɣ am yan brama inat, walakin ssitimeɣ ad tiri d tabrat-inu, u tqadiɣ-ckum s waṭas.